Khrihfabu dir dingah hin thlarau hi thlarau thiang hi a biapi maw? Thlarau thiang rak um lo le silole thlarau thiang rak co lo zongah hin an cohlan a rung ṭum hlan ah khan rak dirh chung awk ah hin a si khawh lonak hna um maw? Si, Khrihfabu hi Thiang Thlarau co loin zeitik hmanh ah a dir kho lo. Khrihfabu a dir hmasa bik tiah kan tinak cu Thiang Thlarau mi vialte nih an co ni a si ca zong khan a si fawn. E, Thiang Thlarau co lo hin Khrihfabu rak dir khawh khi siseh law Biakam Hlun zong ah khan Khrihfabu kha a rak um ti awk kha ṭha hnga. Biakam Hlun ah khan cun mi zeimaw tete lawng nih thlarau khan rak co i nihin ni a piangtharmi paohpaoh nih thlarau kan co bantuk khan an co lo caah Khrihfabu um bak lo tiah ṭhawng tuk in kan chim khawhnak kha si. Cucaah Khrihfabu hi Jesuh a thawh hlan hrim ah Thiang Thlarau kha mi vialte pek a si lo caah Khrihfabu um kho lo. Cun Jesuh a thawh le cangka te zong khan zumtu vialte nih Thiang Thlarau an co lo caah Khrihfabu a dir ti hi chim awk ah a har. Cucaah cun Pentecost ni hi zumtu vialte nih Thiang Thlarau an co ni si caah kha ni thawk khan a zumtu vialte kha Thiang Thlarau co hram an i thawk a si caah khan Pentecost ni ah hin Khrihfabu dir ti hi Bible ning bik.